Usapho, izihlobo, amagosa asemrhulumenteni neenkokheli zamaqela ezopolitiko awohlukeneyo bebengungelene bezokugxwala emswaneni besithi ndlelantle kumakadenethwa ingenadyasi uGqirha Frank Mdlalose. Umfi uMdlalose waba yinkulubaphathiswa yokuqala phantsi korhulumente wentando yesininzi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ugagene nale ngqongengqonge kaqubulegqitha ikukufa ngomgqibelo ngezigulo ezayamene nentsholongwane yecorona eneminyaka e-89 esidla amazimba. Usapho lakhe luthi luziva lunelunda ngegalelo lakhe nangemfundiso alushiye nazo. You instilled the value of education and knowledge in your children and us, your grandchildren. We'll carry the same values to our own children and the generations to come. There's a lot that we learn. We can say we are proud of our father, and we are proud to be his descendants, and we are proud to be Mdlalose clan. Ugqirha Mdlalose uchazwe njengenkokheli yabantu nenkokheli ibithembakele. He never enriched himself. Instead, he championed the development of our people, the rands and cents that were at his disposal. He ensured they go to the development and improvement of the lives of our people. Esenza intetho ephambili umnumzana Sihle Zikalala wothulele umnqwazi uGqirha Mdlalose ngenquleqhu yakhe ekudaleni uxolo phakathi kwemihlambi eyalanayo kwiphondo laKwaZulu-Natal. It was under his leadership as the Premier that the first bricks of a developmental state was laid in the province. It was not easy. It was during the climate of political tension, violence, and general mistrust between political parties. uGqirha Mdlalose ushiya ngasemva kulo mhlaba umagadahlabayo ngameva nenkunzane unkosikazi wakhe, abantwana bakhe nabazukulwana. Yanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo.